No niin. Tere. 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 Tänään meillä on sellainen video praegu test, sellainen, kus on paritud mikro. Nagu niimoodi pantud, et ei näe seda, kuidas see siia meieni jõuab selle kaabli kaudu. Ja see on veits naljakas ja natuke kummaline ka, kuidas me seda teinud oleme. Aga me teeme lihtsalt katsetust. 1-1-1-2-2-2-3-3-3 Bring on, bring on. 1-2-3-4 Let's go. Okei, okay, võiksime lihtsalt testiks laulda ette laulu, aga missugust laulu siis? Mul juba sünnis saati tiigil süda sees. Mul kõik on näed ja vennad, kes seal metsa sees. Mulle ma ööbik isa lõvinaas käis. Mul terve mets vaid ainult sugulasi täis. Ise olen tiigri kutsu ja ma ei karda kedagi. Mulle ma ööbik ja isa lõvinaas käis. Mul terve mets vaid ainult sugulasi täis. Mul terve mets vaid ainult sugulased need. Mul ainsiks vaenlaseks on loodud inime. Ise olen tiigri kutsu ja ma ei karda kedagi. Kord laulis ma mulle imekaunit viit ja isa õpetlikult sõnad lausus nii. Sul ainsaks vaenlaseks on loodud inime, kuid ma ei suutnud uskuda neid sõnu siis, sest et olen tiigri kutsu ja ma ei karda kedagi. Ja kord siis see siiski mu vastas ja imes. Ma julgelt otsa vaatasin, ei jooksnud eest, sest et olen tiigri kutsu ja ma ei karda kedagi. Mul laavad paranend mu tiigrisid asees. Mul kõik on õed ja vennad, kes seal metsa sees. Mulle ma ööbik isa lõvinaas käis. Mul terve mets vaid ainult sugulasi täis. Ise olen tiigri kutsu ja ma ei karda kedagi. Ise olen tiigri kutsu ja ma ei karda kedagi. Sest et olen tiigri kutsu ja ma ei karda kedagi. Joo, siuke lugu. Test on siis selline, et selle loo järgi tegelikult Anselina Parena Margus Estonia tantsi ja laulab, esineb. Aga siis täna on siis selline juhus, kus lihtsalt asemel seda muusikat ja tantsima ma lähen. Selles kummas suvas soovin aina tantsida ja mererannas mutku vega vritsida. Ma kutsun kõik iruttu siia tantsima ja minu kogus kummas suve nautima. Suvi, suvi on käes. Thank you.
see oligi siis see lugu. Et selle ma tahasingi testida. Selle plaadil, mis siin sees on, sellele sama lugu, neljas lugu, aga see ei hakkanud tööle, ei hakkuga praegu tööle. Natuke läks meil siin selle asjaga aega, aga saime hakkama. Nii oli. Okei. Okay. Tšau!